السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Sadeweq tiang hormati muliakan dane-dane pengelingsir, pemuka agame, pemuka masyarakat, dane kadus saq sempat rauh hadir. Singkatnya, hadirin hadirat, wabil khusus yang tiang banggakan, tiang cintai, remaja masjid, paoq dandaq. Mudah-mudahan para remaja niki tican berkah. Yang saya hormati, yang hadir, saq ndeq hadir saya tidak hormati. Mudah-mudahan pemuda remaja masjid pelungguh tiang endah selapuq tican berkah. Saq hadir tican berkah, amin. Saq ndeq hadir mudah-mudahan tekican mauq hidayah. Amin ya rabbal. Saq pertame, silaq yat bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq mbe dalem kesempatan malem saq mangkin, pelungguh tiang masih tican sehat wal afiah, zahir dan batin. Sengaq araq dengan saq sehat zahir laguq batin sakit. Sebalik araq dengan saq batin sakit laguq zahir sehat. Maka pelungguh tiang, alhamdulillah, mudah-mudahan tican zahir batin tesehat wal afiah. Amin ya rabbal. Saq kedue, silaq yat bareng-bareng sampeang sholawat dait salam tipaq Nabi pilihan, Nabi pelungguh tiang, selapuq beriman eleq Deside Nabi, maka dengan pelungguh tiang menyampaikan sholawat dait salam, insya Allah pelungguh tiang ya termasuk jari dengan-dengan saq beruntung. Amin ya rabbal. Sengaq ampure inaq amaq tiang. Nggih, pelungguh tiang niki sanget butuh isiq Deside Nabi. Butuh pelungguh tiang. Berembe caret mangkin? Perbanyak membaca sholawat. Perbanyak pelueq gaweq sunnah-sunnah baginda Nabi. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inggih matur tampiasih, tiang sangat bahagia, tiang sangat senang bisa langsung silaturahim eleq keluarga besar, eleq semeton jari tiang, bapaq tiang, inaq tiang saq araq eleq Dusun Paoq Dandaq niki. Mudah-mudahan silaturahim pelungguh tiang niki tercatat sebagai amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Inggih, tunas ampure, beribu ampure. Nggih, mbe jage endah kiaq bau matur bareh. Nggih, terutama nasehat niki sampun tekoloqang tema niki semangat Muharram, semangat berbagi tak pernah rugi. Artinya berbagi berkah. Pelungguh tiang memperingati. Sengaq dengan araq saq ndeq demen kene peringati mangkin. Sai-sai kene peringati Maulid, peringati Muharram, peringati Isra, bid'ah uni. Karena saat ini banyak orang tertipu dengan tulisan. Nggih. Embe-embe toq dengan piaq peringatan, araq sebagian batur mangkin napi basen bid'ah, edaq ie tatajah siq Nabi uni. Edaq ie leq zaman Nabi ku peringatan-peringatan siku edaq. Kenapa? Karena banyak orang yang tertipu dengan label, tertipu dengan casing, tertipu dengan kulit. Mereka belum tahu apa isinya. Ternyata saq aran peringatan niki, peringatan Muharram, peringatan Maulid, peringatan, lamun naq pade talon ate laloq, lamun naq pade ndeq demen dengan saq aran peringatan jaq, dendeq be kadu peringatan silaq ngaji Muharram. Karena pade doang isi. Enggak paling-paling isi peringatan niki pengajian tentang Muharram, pengajian tentang Maulid, bacaan Al-Quran, doa, zikir. Itu ada sebagian anggota anu napi aran niki, orang-orang beranggapan bahwa peringatan itu bid'ah. Maka hal ini yang pelungguh tiang antisipasi, nggih, antisipasi luar biasa. Tetiraq isiq remaja niki, syukur, syukur sebeleq-beleq. Karena pelungguh tiang mangkin sedang memuliakan, sedang menghormati bulan Muharram. Mudah-mudahan ie syarat sebab pelungguh tiang yaq tican, pulih, rede, periak, ampunan, maghfirah, kasih sayang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terutama batur-batur tiang saq bajang, remaja niki luar biasa. Luar biasa kegiatan-kegiatan saq maraq niki. Sengaq pelungguh tiang niki perlu kiranya sampai tejanjiang, sampai tesemayaq, basen pelungguh tiang. Tesemayaq batur bajang, para remaja, pemuda-pemudi, tesemayaq lemaq leq jelo kiamat. Napi basen Nabi, "Sab'atu yuzilluh." Pituq golongan dengan lemaq tu jelo kiamat, yaq mauq naungan leq Deside Allah, yaq mauq bebau leq Deside Allah, ndeq naraq naungan selain naungan dateng leq Allah. Pituq dengan niki wajib penaq mauq lemaq tu leq padang mahsyar. Kenyeke saq tekumpulan pelungguh tiang selapuq, saq pituq niki wajib penaq tican naungan, bantuan, rahmat, kasih sayang Allah. Siapa dia yang tujuh golongan ini? Saq pertama adalah imamun adil. Pak Kadus saq adil, kepala desa saq adil, Pak Camat saq adil, Pak Bupati saq adil, Gubernur saq adil. Embe jaq teparan aran Pak Kadus, kepala desa, gubernur, camat saq adil? Artinya, pelungguh tiang niki, ndeq nape saq aran adil niki, an pade seimbang doang aran adil. Saq aran adil niki menurut syariat. Menurut hukum syarak, saq aran adil niki adalah pemimpin niki pejaoq diriq leq pegawean-pegawean maksiat. Itu orang adil. Maka siapapun jari pemimpin gubuk, pemimpin desa, pemimpin camat, entah itu presiden, maupun pemimpin leq rumah tangga. Lamun adil pelungguh tiang, solah, amanah, jujur, terpercaya, pelungguh tiang antican naungan lemaq tu leq jelo kiamat. Laguq lamun maq jari pemimpin saq napi aran niki tipuq rakyat, zalimi rakyat. Terus napi aran niki aniaya siksa rakyat, jaq paling julu maq tekerem. Karena pemimpin jari. Siapapun dia. Maka tiang selalu matur di mana-mana, Pak. Mbe-mbe tok ngaji basiq tiang. Saq aran kematian niki, Bapak Ibu, ndeq pandang dengan senu camat, ndeq pandang dengan senu gubernur, ndeq pandang dengan senu presiden. Lamun jadik ndeq jujur, am tenjek leq dalem kubur. Selesai doa. Lamun ndeq jujur. Itu yang pertama, sampai tekena siq Baginda Nabi dengan saq pemimpin saq adil, saq tao jok rakyatan, saq mampu didik rakyatan, termasuk pelungguh tiang tiraq, tesiq remaja niki. Silaq teadakan kegiatan santunan anak yatim, itu pegawean mulia. Silaq tebantu dengan jompo, dengan lingsir, pegawean solah. Pelungguh saq sebagai kadus, pelungguh saq sebagai tokoh agama, pelungguh saq sebagai tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda saq araq leq gubuk, perlu menyumbang, perlu membantu, perlu mendukung penuh. Sengaq ndeq tiniq lampaq ite saq bajang mun ndaraq dengan toaq. Ndeq niniq lampaq saq dengan toaq lamun ndeq araq bajang. Harus saq due niki saling mengaitkan, saling memegang kuat. Nah, saq kedue, yaq mauq dengan-dengan saq mauq naungan leq jelo kiamat adalah syabun min ibadatillah. Pemuda yang taat, pemuda saq girang berkarya saq solah, pemuda saq girang gawe saq solah, membuat acara santunan anak yatim, malam Jumat baca yasinan, zikrullah. Pemuda yang semacam ini, ie yaq tican naungan lemaq to leq jelo Allah. Amin ya rabbal. Kembeq jaq pemuda seno sampai tejanji siq Deside Allah, siq Baginda Nabi, yaq tetulung, yaq tebeng naungan embel bau leq padang mahsyar? Kembeqn? Sengaq nike saq usia muda batur bajang, nike saq berumur masih bajang, biase napi aran unin teparan niki, jiwa muda. Jiwa muda. Kadang nike masih bajang, nafsu terlebih beleq melonjak. Laguq lamun pacu taat beribadah, buat acara-acara yang baik seperti ini, berarti wah taq lawan hawa ie beleq godaan dengan batur bajang. Beleq ketimbang wah toaq-toaq. Sengaq lamun wah toaq edaq angen kembe-kembe. Ya, dengan sekediq dah tecabut bapak nikmat niki. Silaq be mangkin papuq-papuq niki, munah mukenga tiang besenine besemame, araq tindoq leq baren sampi, araq tindoq leq dalem bak. Araq saq insaq kecebuin sampi. Papuq. Muk coba joraq. Papuq. Semalam-malam tak ie doang tindoq ti di mah tamu. Ie doang tadi uni. Ya, edaq angen begoret-goret. Kaling naraq angen kelalu uni. Wah, kebituaq. Ia pun lain bae kualitas masih bajang, lamun mampu lawan hawa nafsu. Ia pun telipet gande, ia pun tejanji nomor 2, bahkan ton toloq dengan saq bajang. Nomor 2 ton tekoloq yaq tican naungan leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Luar biase. Tiang ndeq mampu gawe maraq side pade semeton batur bajang. Ndeq mampu gawe, sengaq kembe, edaq kance. Edaq kan? Kance. Maka oleh sebab niki hadirin yang syukur nuhun tiang, syabun min ibadati. Nah, ia pun jagaq umur saq masih bajang, jagaq umur saq masih muda, usia saq masih muda, taat beribadah, pacu beribadah, lemaq lamun muah toaq jeq kurang entan tiba ibadah. Lamun tuah toaq. Kadang-kadang eaq temilu ngaji, eaq telalu sembahyang berjamaah, unggat rematik em. Burung em tao lalu. Iya pun basen Nabi, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sendeqman dateng. Jaga lima sebelum datang yang lima. Kan ini bahasa Roma. Pertama, jaga muda sebelum tuamu. Kedua, jaga sehat sebelum sakitmu. Adeq saq nike bajang tot gene, lemaq lamun toaq-toaq jaq engkah demam mampu karing tiaq tu leq sambi nu doang, waktu taq tukul sambil temamaq. Melet taq lalu-lalu sembahyang berjamaah, ndeq temampu. Kadang-kadang wah embuk, wah Senin Kemis lah sing ngembe taq mampu do tae. Nggih, maka batur bajang, saya dukung, kita dukung bersama, terus berkarya, terus berbuat. Karena pelungguh ini, pelungguh semua batur bajang adalah generasi emas untuk berikutnya. Bagus yang saat ini, solah generasi yang saat ini, solah yang akan datang. Laguq lamun jait generasi yang samangkin, edaq ie harepang untuk ke depan. Alhamdulillah. Apa cita-cita, apa keinginan, ya pun tiraq maraq niki, baruq sampun napi unin niki. Peringatan 10 Muharram belain P2 nu. Paoq Dandaq Bersatu napi unin? Paoq Dandaq Bersatu. Sampai basen Nabi ampure. Tiraq siq batur bajang adeq saq bersatu, satu pendapat, satu pemahaman, satu keinginan. Ie taq tiraq adeq ndeq pecah bel. Ie ampun taraqang yasinan, adeq naraq tu tekumpul. Sengaq kembeq, lamun tuah tame leq masjid, ndeq naraq istilah ni suku A, ni suku B, ni aliran A, ni aliran B, ni organisasi A, ni organisasi B. Tidak ada perbedaan kalau kita sudah bersatu di dalam maka luar biasa. Batur bajang. Ndeq ndemen dengan durian muni kanggo tame jok masjid seni. Edaq. Ndemen dengan tu mbe taoq endah. Tu saq jaoq-jaoq muni naq kanggo tame sembahyang berjumat jok kete ondeq. Karena di masjid itu adalah persatuan. Siapapun boleh masuk untuk ibadah. Mau kulitnya hitam, yang bereng bulat letak, yang melone, bebas tame tu dalam ini makna persatuan. Maka luar biasa batur bajang. Luar biasa. Ini ya Allah, tiraq bersatu, tiraq bareng-bareng di niniq mili. Nie bae jadi paling iri. Sai dengan-dengan saq ndeq mauq ampunan, base Nabi. Araq empat golongan dengan saq ndeq mauq ampunan, ndeq naq seruk saq aran ambun surge senu. Ndeq naq seruk ambun, ambun doang ndeq naq tecalu. Kaling naq tame tu. Mbe saq pertame, dengan saq ndeq mauq ampunan niki, dengan saq ndeq mauq cium baun surge, la yuziqahum nahimaha, ndeq naq tekican nikmat surge dengan senu. Siapa? Pertame adalah qati'ur rahim. Girang laloq petok petok rahim. Ndeq mele bersatu gara-gara organisasi, ndeq saling kewaq. Gara-gara peleq bede mul lecok, ndeq saling kewaq. 10 taun. Bupati samun peleq, wah cegre, wah cemoh, tokol, toleq kursi, mauq. Nie 10 taun menderite, ndeq saling kewaq. Ya ampun, dengan-dengan saq girang petok silaturahim, la yadkhulul jannah qati'ur rahimin. Ndeq naq tican tame surge dengan-dengan saq girang petok, saq ndeq bekewaq. Allah, ini inaq aman kecil ndeq bekewaq. Keheran ketia. Kelelahan tenjen laeq. Jeke robek apa-apa senu. Mu demen beleq, demen toaq, demen sugih. Mun ndeq kewaq dengan toaq. Astagfirullah. Saq kelueqan terjadi, nggih Bapak nggih, saq kelueqan biase. Ye taoq ndeq girang bakti dengan mame jok inaq amaq, lamun wah bedoe senine. Kalah siq seni. Demen dateng amaq bareh. "Assalamualaikum," muni mentoan sama amaq. "Waalaikumsalam." Aneh amaq dateng enu wah. Amaq muni nen. Telakuq kepeng siq inaq amaq. Bare juluq amaq kengin baraq tu senine kon. Aduh, kalah siq senine. Mun ndeq berbeng senine, ndeq naq berbeng jok inaq amaq. Jangan mau diinjak dengan mame. Dendeq kalah siq dengan ni. Ini inaq dateng endeng kepeng, ini dateng wah inaq tie ni menantu, kejadik ni ndaq lasing menantu senu. Kan jadik lalu. Seharus niat bantu semame taat. Karena wajib dengan mame taat nu. Dakaq jauh merari. Beda lamun dengan nine. Lamun ndeqman araq unin izin semame, ndeq kanggo sugul. Enyak ande uni wayen inaq ento bali nike lelah. Laguq edaq izin leq semame, ndeq kanggo sugul, haram. Timaq jaran inaq. Laguq segerah lalon mame seno kejadik dengan inaq nu angkut dia nak milih. Nyala. Nggih, itu yang pertama. Dengan saq girang petok silaturahim, ndeq naq mauq ampunan, ndeq naq tican mauq selame ndeqman tobat. Maka ibu bapak sila, inaq amaq mumpung sama siq araq, sermin anak yatim niki ndeq naraq amaq. Pelungguh masih araq kesempatan batur bajaq. Oleq amaq am lelah berangen to bale anak, oleq anak. Mana-mana seingat mue gamaq anak. 10 tahun lu telang dengan toaq to bale sakit edaq ru. Maka ini bapak. Batur bajang, santri, bareh memoleq, coba telengoq wajah dengan toaq, sermin, pandang. Wah, ndeq semel basa. Segerah men ndeq semel lu inaq. Telengoq wajah, tatap wajah. Allah, inaq wajah muah keriput. Inaq wajah mbi bereng nyele, sim lalu bejelo inaq. Sim lalu nambah amaq, toaq mbi bereng. Sim lalu nambah pokok saq mauq belanje sekolah. Pokok saq mauq beli motor. Laguq demen ndeq tebeng siq dengan toaq, Allah. Oh, mun siksa, mun uniq kanak, mun sepataq ulaq dengan toaq, naudzubillah. Coba telengoq wajah, laeq kegagah namaq, laeq keputiq namaq, kenceng kulit, laguq gara-gara bejelo, bilang jelo lalu nambah, mu keriput, mulai sisai isiq ite. Demak imen, salam imen, Allah, ime mamaq inaq, laeq kemulus nime nani nu empak. Nani wah merang, isiq ape, isiq bedaos. Isim kembe amaq, isim nambah. Isim kembe amaq, isim lalu ngojek. Isim kembe amaq, isim lalu nukang jait ime siq semen. Pokok seanaken mauq beli ha. Niki saq pertame. Saq kedue, dengan saq ndeq mauq ampunan Deside Allah lemaq, mangkin selame ndeqman taubat, muq kerisaq niku Bapak, aqul walidain. Dengan saq jadik durhake leq dengan toaq, ndeq naq gemes ambuq saq aran. Berembe ruen ceriten Alqamah, sahabat Nabi. Alqamah niki, Bapak Ibu, orang yang sahabat Nabi loh. Sahabat Nabi. Laguq leq akhir hayat nike saq sekarat, tebimbing, tebace la ilaha illallah, la, la, la. Ndeq nini tutuq, ndeq tao. Coba malik, coba Alqamah. La Kembeq nini tao kena la ilaha illallah. Padahal kepacun Alqamah seni, padahal sahabat Nabi. Enggak dering Nabi lalo berjamaah. Mu kembeq leq akhir hayat, tican ndeq tao ucapan kalimat la ilaha illallah, bahkan ndeq bau tutuq kaku biwih engkah tao berucap. Ape jaq penyebab nini? Coba, boyaq amaqan, boyaq inaqan masih ndeq? Oh, masih. Berembe jaq inaq ape jaq kembeq nana kemeni ndeq niniq bace kalimat la ilaha illallah, kelelah kengat, wah leq uiq sekarat. Mun napi base adeq bae, ndeq gemes maapang nini inaqan, ndeq keride, berembe saq jari kedoaqan. Yo kembeq, ape jaq salaq nanak? Ye kalah siq senine. Mun senine jaq, intung bian, intung lemaq, gamis solah-solah mun beliang anang mall. Sepatu ndeq bau lengeq, sandal ndeq bau lengeq. Ape saq kemeleq senine? Lamun inaq jaq paling-paling gaq mun ebe pakaian saq wah engkah tekadu siq seni. Bekas-bekas araq madeq tu balik. Alo pengatung inaq ti araq sise puntiq setengah rit. Sise-sise kaye mauq dengan toaq. Kalah isiq senine, ndeq gemes aku yaq maapang Alqamah setiana. Oh, lamun mande maapang, jaq bu berembe antan, base Rasulullah. Malik tebimbing, "La ilaha illallah." La, la, mancek nini. Inu gare-gare durhake, gare-gare salaq angen dengan to. Oh, lamun ndeq iniq wah lelah sekarat, wah bejelo-jelo eleq uiq ndeq niniq mati, wah lelah. Oh, enggaq care, tenani base Rasulullah, pesopoq kayuq mut tunuqn. Aneh, ante tunuq masih sekarat. Sahabat pesopoq kayuq selapuq. Pesopoq kayuq, demen pesopoq kayuq, tepetaeq Alqamah tu atas kayuq seni tepanggung. Karing naq tesedut. Dateng inaqn pelai. Rasulullah, dindiq, dindiq sedut anak. Berembe-rembe tasalaq, lelah kenjen. Berembe-rembe tasalaq, anu anak. Aku maapang naneh ya Rasulullah. Aku maapang, wah anak aneh berembe-rembe ruen salaq. Nu ruen dengan toaq ndeq nuah dendem. Muq demen wah temaapang hadirin jamaah, iye leq pecat mati. Aneh. No, berkat dengan toaq, Bapak Ibu. Berkat dengan toaq. Saq keempat, ketelu, pire lain. Saq ketelu dengan saq ndeq mauq ampunan, ndeq mauq nikmat surge, ndeq bau ambu saq aran surge seno adalah dengan-dengan saq mudminul khamri au damul khamri, dengan saq mabuk. Minuman keras. Araq saq mabuk, minuman tuak, saq toaq. Lamun minuman saq masih odaq jaq atuh bitu bali. Tuak manis kena. Mun ndeq kanggoq bitu bali lima tung, lamun saq masih odaq. Mun toaq jaq ndeq. Dengan saq pecandu homer, dengan saq girang mabok, dengan saq girang ngenem, dengan saq girang mabok. Itu dengan-dengan saq ndeq mauq cium bau, laguq lamun tobat jaq araq lain hal nggih. Lamun tobat, muq serepek begaq jari araq kesempatan tiang petulak diriq leq Deside Allah. Saq ketelun, saq keempat terakhir, dengan saq ndeq mauq ampunan Deside Allah, ndeq mauq ambu saq aran surge adalah as-sakhin, dengan-dengan saq masih leq pekayunan ate to dalem masih araq entan beriq batur. No. Mbe jage tonoh tetaloq kedele siq sampi. Mu sampi selaoq taun padahal laq sepinggi taq setunggak bau. Mu ie sin meriq laloq jok dengan sampi bertaun-taun, selame masih araq kemeriqan, dendem, timaq jam araq kebeleq tingoq bapaq. Lamun masih araq entan beriq leq dengan, ie dengan saq ndeq naq mauq ampunan Allah Ta'ala. Aneh, nu beraq. Maka melalui forum ini, pelungguh tiang silaq, inaq amaq semeton jari saq araq, nggih, enggaq-enggaq pelungguh tiang, at pesolah diri, at perbaiki diri, bersatu embe taoq saq kance kuah araq masalah, embe taoq saq kance kuah ndeq bekewaq, embe saq taoq naraq dengan ndeq kuah demen, maeh lemaq lamun kuah mati engkah kalau tao ending maaf. Emul saq nyiken tu kubur taoqn selapuq lemaq. Nunasan jamaah bini, amaq apang almarhum seni. Mum saq milu hadir tu, mun ndeq mauq maaf, berembe. Ya ampun, berat. Timam selesai urusan kance neneq. Istighfar muah lueq mun bace. Wah tampuniq manik dose si neneq. Laguq saq kance manusie ndeqman, masih ndeqman solah. Bahkan ndeqman teterimaq taubat pelungguh tiang lamun ndeqman kelar urusan kance manusie. Ampun berat. Beleqan urusan dose bande jok manusie kance Deside Allah. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, inaq-inaq tiang, amaq-amaq tiang, niniq-niniq tuan, papuq tuan, nggih, selapuq saq hadir mangkin, adeq naraq perubahan, adeq naraq makna 10 Muharram pelungguh tiang sedang memperingati, sedang mengadakan pengajian 10 Muharram. Apa itu 10 Muharram? Apa itu tahun Hijriah? Apa jaq teparan aran tahun Hijriah? Al-hijratu farraqat bainal haqqi wal batil. Saq aran dengan hijrah, saq aran dengan berpindah adalah dengan saq tao pisahang embe saq bayoq, embe saq bengkok, embe saq lurus. Sampai tebaca ayat kalau ndak salah tadi. Nggih, di dalam surah At-Taubah kalau ndak salah. Napi basen, "Inna iddatasy syuhur." Napi basen ayat niki? Araq dini kita bahas. Makna hijrah itu adalah berhenti zolimi diri sendiri, berhenti zolimi dengan lain. Ie kenen hijrah, ie kenen hijriah. Ndeq taunan doang bepindah, laguq ite masih maraq lain. Adeq tao, Bapak Ibu, nggih. Al-hijratu man hajara, wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Dengan saq berhijrah adalah dengan saq pejaoq diriq dariq larangan-larangan Allah. Maka di tahun baru Islam ini, pelungguh tiang, tinggalkan kebiasaan yang buruk, berhenti girang raos dengan, selesaikan. Engkah kenani jabi tahun baru, ie ampun dengan saq beruntung, sere tahun berganti, sere bulan berganti, sere umur berganti, sere umur semakin tua, semakin solah, semakin bagus ibadah. Ndeq-ndeq sere toaq, sere bejigar, ndeq-ndeq sere toaq, sere bekeh. Bekeh to. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokah napi saq tiang sampaikan. Nggih, untuk teman-teman remaja, nggih, semangat. Semangat. Siap. Siap. Bahasa dengan laut no siap pun. Ini kena siap. Nah, terus berkarya, termasuk pemungutan sampah itu bisa jadi uang itu, gitu. Bisa jadi uang. Kubur sampah niki, demen penoq jual, masukkan kas, buat acara santunan anak yatim, buat acara maraq niki yasinan, petaeq kolak, araq siq beli gule pengupiq batur. Dendeq berhitung jutaan juluq. Dendeq menghayal pira kamauq 3 juta, dendeq 1.000 atau 100 rupiah atau 5 rupiah. Lamun berhitung doang nol leleq, ndeq mungkin langsung jok 10. Harus temulai leq saq kodeq. Demaq kodeq sekeq, due, telu, berhitung, dan seterusnya. Insya Allah, gobok gempeng pelungguh tiang. Lamun bagus pemuda, lamun sering adakan pengajian, sering adakan musyawarah, yasinan, tahlil, antican pelungguh tiang berkah gobok gempeng. Amin ya rabbal alamin. Mungkin hanya itu yang dapat tiang sampaikan. Bega jauh lingkaq uliq. Rapat base pelungguh sedie ento balik melasing. Mau tiang oleh-oleh kelemaq jam 8 ketelang di keholik. Angkaq kaye senine, ketu balik. Laguq timaq kelelah-lelah meni, Bu. Timaq kelelah-lelah, emboyaq ke bareh dateng bale. Boyaq nasi. Lain-lain doang linangan. Arep timaq jaq iye kembeq nu aku epeq nu aku taq beli nah. Eleq one kelemaq bapaq nggih. Eleq jam 8 ketelah. One tu ling kenyor. Montor jandeq dia. Montor nyor tu Narmada. Aneh kejauh. Balik Narmada langsung jok niki Monggas. Monggas Darmaji. Apa aran dusun Kelor apa aran? Tu apa kok naneh? Kengoneq bapikir kena, pada burung selesai. Deme ke selesai niki leq Monggas nyor malik. Angkaq ngebut kedua. Oh, ribuan mobil muksalib. Mobil momot. Dateng ke tu lain kemalik, Gerung, Lombok Barat. Sekali wah ke bapak, tetelpon. "Ustaz, am nyiwaq malem saq mangkin." Tu taoq laguq ndeq sebutang maraq dese. "Am nyiwaq malem saq mangkin, Ustaz." "Oh, nggih, mbe lokasi?" "Niki, niki, niki." "Jam pire?" "Inggas ise." Besiap inggas magrib. Besalam di senine, cupika-cupiki. Kedoaq nu senine. Kelampaq ari doe kadek saq selamet, pirang-pirang koleq tedoq bae. Akhir dateng kedo, "Mbe to nganti Bapak?" Unin ketelpon, "Niki leq perempatan, Ustaz, araq tiang niki saq betakung puteq." "Oh nggih, tiang besepeda motor niki." Demek dateng etu, "Mbe melumbar, Ustaz?" Uni saq nelpon oneq. Yo, kembe beketuan mbe lumbar dengan seni. Aing nie menyilaq. Nani jaq berembe jaring. Angkaq araq pesilaqan oleq neq niki nelpon. Mbe ndaraq dengan wah telpon pelungguh. Astagfirullah. Coba ulang nelpon. Nelpon malik nyambung jok nomor tiang. Mbe wah sampe mu tuan guru ni. Ni deket ento. Oh, ampure nu nomor pelungguh maraq. Ternyata nomor tiang lain unin simpen tuan guru saq nu. Nomor tuan guru saq nu, ie unin simpen nomor ti. Betukahan jari. Oh, nggih silaq menu mun ndeq ie tiang jaq kepamit. Aduh, nyala. Ure, Bapak, ure. Muk celonong bae, muk langsung jok balen kepala desa. Sili gedek. Tu bali jeker batal dengan litu menyilaq, wah araq acara, ke Bapak malem saniki, ampure bede kamau iring. Mampuk saq ngeluncur bae baru, Ustaz, balak saq mauq nani wah araq, mu taun-taun burung. Dokep balang due sekeq-sekeq edaq ba. Mu Allahu Akbar. Mu kempuh kepala desa kadusen, Pak Kadus. Empure niki. Mbe wah melumbar, Ustaz? Ketumbe ndeq bebaraq. Angkaq niki waktu pesilaq meni-meni baru. Sai aran? Kedok Pak Kadusen. Berembe ruen ciri-ciri? Ye, ye bawa andang erong. Ya pacuan pelungguh mak serius ki aksilian. Adeq ndeq meriku tah lemaq lale menyilaq ite lile uni. Mun telpon langsung niki, oh, meni, meni, meni. Oh, tunas ampure ye salaq. Muka dirase ndeq ka pemelet amplop ndeq. Ndeq kanggo amplop tiang. Bater bajang ndeq kanggo amplop, isi doang bareh. Kadirase wah satu, mu payun kosong, edaq isin malem nyiwaq. Mance lalo bae tuan guru untuk jam 11. Nggih, sampun niki dawek atur tiang, matur tampi asih, tunas ampure lamun araq tutur, hilap base saq ndeq sopan, saq ndeq bagus, tunas ampure beribu ampure. Lamun araq saq kenaq niki dateng eleq Deside Allah, laguq lamun araq saq salaq niki dateng eleq dewek pribadi. Sekian, terima kasih. Wah lapah koleq tuyuq oneq-oneq isin tiang kedaq masih, Pak. Serius, betukaq ndeq tebeng mangan, niki monggas ndeq tebeng mangan. Ndeq ape ndeq tebeng laguq sediake. Nggih, sampun niki, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.